Nagluwas garo na iinita. Gadaw na kan madiskubre sa loob kan sarong nakaparadang kotse sa Princeton Street, Monterey Village, Concepcion, Pequeña, Naga City, ang sarong babayeng doktor. Alas 2:30 nin hapon kan madukayan ang bangkay kan biktima na may tama nin bala sa payo. Pigbisto ang biktima na si Doktora Rajin Monet Romualdez, 36 anyos, resident doctor kan Bicol Medical Center. Residente kan Singalong, Metro Manila, asin para mientras na nakaistar sa nasabing syudad. Basado sa impormasyon, sarong bystander ang nakariparo sa nasabing kotse na nagkape ng oras na subuot na nakaparada sa nasabing porsyon. Pigdo nga umanda kaini ang laog kan kotse alagad da inariparo ang biktima kaya ipig-report na sa nakaini sa kapulisan. Hasta sa kanbuksan ang bihikulo, duman na tuminambad ang bangkay kan biktima. Sa ngayon po, ang pinaka-latest, may person of interest na po ang Naga City Police Office. Dugang pa kan tagapagtarama, huring nahiling ang biktima na kaiba kan nobyo kaini na sarong negosyante as residente kan nasabing syudad, nangunyan ang saro sa person of interest kan kapulisan. Sa ngayon po, sana makipagtulungan na rin yon kasi hanggang ngayon hindi pa po lumalabas o nakukontak yung kalibre. And base na rin sa mga reviews sa CCTVs doon sa apartment na kanilang tinutuluyan ay sabay silang lumabas ng madaling araw na po. Madaling araw ng February 16 o kahapon. So, siya po ang pinakahuling nakasama sakay nung sasakyan na kung saan nakuhang patay ang ating biktima. Nasa sarong punerarya pa sa syudad ang bangkay kan biktima. Ipigpa sa erarong naman ini sa otopsiya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.